Jademy! Witajcie Rostomili, witam wszystkich bardzo serdecznie, witam w tygodniowym podsumowaniu listy szlagierów po śląsku w wielkim finale. Zaraz się obejrzymy, jak żeście głosowali, obejrzymy 7 pieśniczek, na które żeście najbardziej głosowali, które zdobyły najwięcej waszych głosów. Piękna pogoda była, ta pogoda jest taka jako jest, ale my się tym w ogóle nie przejmujemy i żeby nas troszkę rozgrzać, rozbawić, to oczywiście tradycyjnie zaczynamy od konkursu. Konkurs jest bardzo prosty, wy wysyłacie SMS-y, a my wysyłamy płyty. Tych SMS-ów nie musicie wysyłać, mocka styknie jeden, ale się śpiechajcie, bo na pierwsze 25 osób od nas te płyty dostawo. A są to płyty wyjątkowe, bo dzisiaj razem z nami Klaudia i Kasia Chwołka w naszym finale. Wysyłajcie SMS-y na numer 7235, w treści się wpisuje prezent, a my zaglądamy na miejsce 7. Wodzionka, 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 wodzionka. Wodzionka, wodzionka. Wodzionka, z i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Wodzionka, jak ją zrobi moja żonka. Wodzionka, to jest 8 świata cud. Leć do kuchni i zbyt jak gorczek weź. Puść kokotek, nalej wody i napiec. Potem wejrzy czy porządny ogień mosz. No, to pierwsza część ważenia znosz. Teraz najważniejszy będzie suchy chleb. Zrób go w puncki i do jakiejś michy wciep. Łoweź w tym wączloku jakieś tłuste mosz. No, to drugą część ważenia znosz. Wodzionka, chleb i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Wodzionka, jak ją zrobi moja żonka. Wodzionka, to jest 8 świata cud. Teraz przyjdzie czosnek, on tam musi być. Dodaj magii pieprzu i posolić tyś. Dźwignij tekel, czy już woda dobro mosz. No, to trzecia część ważenia znosz. Jak zawrało wszystko, to zalewo się. Dawaj pozór na paluchy, nie spoźnie. Ryknij żółk na bajną, że już łobi od mosz. No, jak fajnie wojno sukces mosz. Wodzionka, chleb i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Wodzionka, jak ją zrobi moja żonka. Wodzionka, to jest 8 świata cud. Bogoszczy widok miłotrze tymu się. Jak silni zacznie woniać, za łyżka każdy wie. Nie ma takiej siły, by zatrzymała się. Za jeden talerz zupy pozabijają się. Wybacz ludkowie, ale kończa to. Moja we szufladce suchy chlebek ma. Widzę, że już z gęby szklinka leci won. Co? Myślaliście z wodzionką są. Teraz jedna dobro rada dową wam. Nie wieście, że inne dobre zupy są. Przepis nie wam dali, każdy już go znał. No, to teraz się uważcie to. Wodzionka, chleb i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Wodzionka, jak ją zrobi moja żonka. Wodzionka, to jest 8 świata cud. Wodzionka. Wodzionka. Wodzionka, chleb i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich zup. To było miejsce 7, to była pieśniczka zespołu FET. Ta pieśniczka zleciała z miejsca 2. Troszkę żeście myni głosowali. Dziś oni są na miejscu 7. A tak jak padał razem z nami dzisio Klaudia i Kasia Chwołka. Witamy was bardzo, bardzo serdecznie. Witamy cię serdecznie.
One dzisiaj nie są przypadkowo, a czemu są, to się dowiecie troszkę nie skorzy. Na razie są razem z nami i będziemy zaraz zaglądać na miejsce 6, ale nim będzie miejsce 6, to jeszcze nam powiedzcie, co to z tą waszą najnowszą płytą. No, ona już jakiś czas jest. Po leku szykuje się nowo, ale to myślę, że dopiero jakaś na wiosna. Póki co najnowsza jest ta Co nam w sercach gro. No, myślę, że jest to kolejne spełnienie naszych marzeń. A jakie tam są takie utwory, które wam się czy publiczności najbardziej podobają? No, na pewno jednym ze sztandarowych piosenek na tej płytce jest piosenka Jodler. No, jest to nietypowe z tego, że no, jakby na to nie patrzeć, to my może nie jako jedyne, ale no, jako nieliczne jodłujemy na scenie, no i też oczywiście na żywo razem z ludziami. O pieśniczce Jodler jeszcze będziemy godać, bo będzie ku temu nie byle jako okazja, a na razie nic nie godomy, eno zaglądamy na miejsce 6. Mam dla ciebie dziś, kochanie, prezent, bo to przecież urodziny twoje są. Dam ci tak od serca, dam najszczerzej bukiet mych dobrych słów i spokojny dom. Dam ci bukiet mych słów, a w środku klucz do szczęścia bram. Miłość, co trwa, każdego dnia ci dam. Obsypię cię złotem mych ust i rąk. Kochanie, dziś twe urodziny są. Mam dla ciebie dziś wspaniały prezent. Nie myśl, że to tylko tak do roku raz. Chcę, byś tak wierzyła, jak ja wierzę. Miłość to taki cud, który wiecznie trwa. Dam ci bukiet mych słów, a w środku klucz do szczęścia bram. Miłość, co trwa, każdego dnia ci dam. Obsypię cię złotem mych ust i rąk. Kochanie, dziś twe urodziny są. Złotem mych ust i rąk. Kochanie, dziś twe urodziny są. Kochanie, dziś twe urodziny są.
To było miejsce 6, to była pieśniczka zespołu Bez Nazwy. Oni troszkę zlecieli z miejsca 4, dziś są na miejscu 6. Obejrzymy, co będzie dalej, obejrzymy, jak będziecie głosować. Wszystko zależy od was i od waszych SMS-ów, a my już idziemy szkarta dalej, oczko wyżej i zaglądamy na miejsce 5. Popłynęły za 7 morze, gdzieś na świata kres. Wiem, że tęsknisz za mną tam, listy śledź. Tak chciałbyś przybiec, lecz nie możesz, za daleko jest. Ale ja czekam wciąż, dobrze wiesz. Nasze róże pachną tam, tak mi ciebie miły brak. Wróć kochanie, proszę cię, ze sobą zabierz mnie. Nasze róże pachną tam, kiedy wrócisz daj mi znak. Tylko z tobą chcę być, z twych ust miłość pić, tak żyć. Nam dziś pomoże, już nie pierwszy raz. Nasze róże pachną jak słodki znak. Weźmie ich zapach wiatr za morze i połączy nas. Doda sił, żeby znieść trudny czas. Nasze róże pachną tak, tak mi ciebie miły brak. Wróć kochanie, proszę cię, ze sobą zabierz mnie. Nasze róże pachną tak, kiedy wrócisz daj mi znak. Tylko z tobą chcę być, z twych ust miłość pić, tak żyć. Nasze róże pachną tak, tak mi ciebie miły brak. Wróć kochanie, proszę cię, ze sobą zabierz mnie. Nasze róże pachną tak, kiedy wrócisz daj mi znak. Tylko z tobą chcę być, z twych ust miłość pić, tak żyć. Tylko z tobą chcę być, z twych ust miłość pić, tak żyć. Obejrzeliśmy miejsce 5, na miejscu 5 dziś Bernadeta Kowalsko. Obejrzymy, co będzie dalej, ale nim będziemy dalej zaglądać, to jeszcze kolejne pytanie do naszych dzisiejszych gości, bo wy występujecie dużo na Górnym Śląsku, tu w okolicy, ale z tego co wiem, to i kajś dalej. Ja muszę powiedzieć, że sporo koncertów jest w Opolskim, ale też nie ino, bo w całej Polsce koncertujemy i w Tucholi, a ostatnio nawet byłymy niedaleko Brzegu Dolnego. Taka dosyć mała miejscowość, ale bardzo, bardzo sympatyczna. Czyli idzie powiedzieć, że te nasze śląskie szlagiery, ta śląska muzyka się cieszą popularnością nie ino na Śląsku, ale w całej Polsce. Ja, coraz to bardziej się to rozprzestrzenia na Polskę. Musimy powiedzieć, że sporo ludzi z Polski do nas dzwoni, piszą maile. Bardzo im się to podoba, no i myślę, że to też jest tym motorem, który napędza nas do dalszych działań i do dalszej pracy. To bardzo dobrze, fest się radujemy z tego, że te nasze pieśniczki się cieszą nie ino na Śląsku popularnością, ale chyba wszędzie. No a do nas takim motorem do dalszych działań są wasze głosy, wasze SMS-y, no a te głosy zdecydowały, że my teraz zaglądamy na miejsce 4, a na tym miejscu 4 jest kto? Zaraz się przekonacie.